Hello guys, phung kaham jotono no. Tabuk hwnkhe baini bwsalani birthday o thana nai tongo. Iko auto se sokpaikha. Chwngno bai phung siri siri haino phaidi sao khe ba thangna nai tongo ta. Hwnkhe norokno bazar o sogwi malai kok saisi wano. Yang khe lerjakmani. Iko tabuk hwnkhe chwng parani lama gana o no phaikha gari kaui. Hwnkhe o tei kaisa gari nukya de norok, gari kotor oro hwnkha hwnkhe bini ama thwio hwnkhe a kwthwi o thana naibai ta jotono birthday o thana tongmani se. Hwnkhe yango bini ma thwi thangkha hwnkhe jotono aro thana naibaikha hwnkhe chwng koyek jona se aro birthday o thanaio. Hwnkhe tabuk iko chwng bazar o sokphaikha, bazar o sokphaiwi hati rok twlangna nango hinwi sai diba norokno, ang khe abono pai tonglaio. Iko lebu to haikha o jaga yakung tola o siri mari si wano. Chwng yakung boksai ma thangnai ta. Oro tei kaisa rwano duita bosta hinwi khwnao. Kaisa ri kwlangwi tei kaisa nahana thangna da je thai phiya. Ga bai hwnkhe tei chips paina thango ka. Ga ang tabuk saichung ta. Phung hwnkhe teibo borok bango ta bazar din ba sarik rok. 2000 years later. Sokpaikha tabuk chwng bai songni ro. Iko birthday boy. Srapsa bathagana, bathagwi norok bai malai siwano, yang khe jethi, yang khe bai. Iko tabuk khe gadulungni ri subui tongo. Bo birthday o cake rana phuru ta, cake rana phuru chumna hinwi paimani, hinkhe kisa tight wngjak tabuk chumui naisukha ba. Hinkhe a tight ni bagwino kisa khulogwi teisa subui tongphiro ta, bahai jani nung siro duita paimani duita tight. O bai songbo pai phuru no chumriya hinkhe ba. Tabuk khe kota phatsa boro manai subri ma tongkha omono tabuk subrwi kanwi hinkhe se saiman sinai. Eyang side o khe mwkhwtwng khugui tonglaio. Ang phunukgano nokno omo ri rok subai gana ta. Current kwrwi tongphano sogo to. Ri rok se khugya kho ang khe dress change khaiya kho ta. Direct twi rok tukui change khai sinai. Sarigo cake ranai khe tabuk dipor hwnkhe mai chungna naio. Hwnkhe ba phungni simi current thangmani bo tabuk ni phaiya kho. Tabuk khe mai chungna nai tongo. Camera sak kom dikhe, sak kom dikhe. Tabuk gadung bini nanani saka achukjak. Khe bai bini ama. Hariya. Ha, camera hamya, hari bwswk hamya. Hindi sao ta. Ha? O video no nwngnai manta. Rohodi, rohodi. Yo, thik sak di ta ko. Tongo, tongo ni. O paikar se. Berem bwtwi alok duksa, berem bwtwi luwi. Riyakho, mai saka ba, mai saka ni mai saka di. Mai na, mai saka rwi, mai saka. Khosade, khosade, gadorok jeb kaisa khosade. Tabuk khe pisongni ro thanai tongo chwng. Mairok chai hai khe ah jaga o, hwnkhe pisongni ro twi rok twiwi thangnai ta, tamni bagwi hwnkhe aro baisongni borok kwbangma ya diba, hwnkhe mamui rok songnani bejal wngo ta, borok kwbangma hwnkhe oro borok hinwi chwng pisongno thangwi tongo, gana sano baisongni bai pisongno aswk chaliya ta. Thangrana hwnkhe. Iko pisoro sopaikha iko. Omo khe bini bwsajwk Chocolate, omo khe bini bwsala. Yang su bamjakno se soyo. Yang naiselaiya. Himbo ta bamjak sina hambai. Borok sini hwnwi bamjakno soya. Tamo, tamo. Eh, sila yang ya. Oh, yang su. Tu dano. Ano de. Ano phone. Ano. Tu dano de. Tu de. Tu de. Ang nai sinai. Maya tong. Maya tong. Rwliya nono. Rwliya, rwliya. Iko tabuk khe ang pisongni ron phai se belon bo subui tongkha. Yang rok thepa bai kha hwnkhe phungo hwnkhe bai belon paito hai mantwi ek colour mamang khe tei se hamya bo bango leak mamang wngjak ta. Hwnkhe teisa kumui no paina di hinwi kumui paitop kha iko alada alada colour. Hwnkhe Oro video belai logwi thangsinai hwnwi ang birthday ni vlog tei kaisa video o upload khaisinai, hinkhe tini ni bagwi aswk jora wngsinai, next vlog o malai phira norok bai.